នឹងហើយអញ្ចឹងរឿងនេះគឺពាក់ព័ន្ធនឹងការកាយភ្នំបាទរបស់លោកអ៊ុនបាទអញ្ចឹងខ្ញុំសូមជូនព័ត៌មាននេះតែម្ដងទៅដើម្បីកុំឲ្យប្រិយមិត្តរងចាំយូរបាទប្រជាពលរដ្ឋបានដឹងថាភ្នំទ្រូងអណ្ដើកបាទស្ថិតនៅក្បែរផ្លូវជាតិទល់មុខរោងចក្រពូចិនកម្ពុជាបាទបច្ចុប្បន្នត្រូវបានលោកអុកញ៉ាអ៊ុនធីជ្រោកក្រោមលេសថាមានអញ្ញាប័នធ្វើផ្លូវបង្កើនសកម្មភាពជីកកកាយបំផ្លាញភ្នំធ្វើជាសម្បត្តិដែលជាសម្បត្តិរដ្ឋសម្បត្តិជាតិជាសម្បត្តិដូនតាយកទៅធ្វើមានធ្វើបានខ្លួនឯងបាទនេះប្រជាពលរដ្ឋគាត់បានរិះគន់ទៅលោកអុកញ៉ាអ៊ុនធីអញ្ចឹងបើសិនជាលោកអុកញ៉ាអ៊ុនធីបានឮបានឃើញលោកអាចបកស្រាយមកកាន់ទូទស្សន៍ធានអឹមបានគ្រប់ពេលវេលាដើម្បីយើងធ្វើជាការមួយយើងក៏មានសិទ្ធិក្នុងការបកស្រាយដែរបាទយើងមិនថាទូទស្សន៍ធានអឹមផ្សាយទៅហើយមិនអាចហ៊ានបកស្រាយអត់ទេប្រសិនបើមិនចំចំណុចថាលោកខុសទេលោកអាចបកស្រាយបានប៉ុន្តែបើប្រជាពលរដ្ឋនិយាយនឹងត្រូវលោកទទួលយកទៅបាទប្រភពព័ត៌មានធានអឹមនេះគឺច្បាស់ការណាស់បាទគឺប្រភពចេញពីកន្លែងណាបាទគឺប្រភពចេញពីប្រជាពលរដ្ឋម្ដងហ្នឹងហើយបាទពលរដ្ឋនៅទីនោះតែម្ដងបាទអញ្ចឹងសូមបន្តទៅទៀតបាទប្រភពខ្លះបានឲ្យដឹងថាភ្នំនេះមួយផ្នែកត្រូវបានលោកអង្ញាអ៊ុនធីលក់បន្តឬក៏ជួលឲ្យទៅជនជាតិចិនជាអ្នកគ្រប់គ្រងបាទអញ្ចឹងបានថាគាត់បានអញ្ញាប័ណ្ណឬក៏គាត់មានសិទ្ធិឲ្យគាត់លក់បន្តទៅឲ្យជនជាតិចិនអញ្ចឹងហើយជនជាតិចិនក៏បង្កមហន្តរាយផ្សេងៗលើសលប់បាទប៉ុន្មានខែចុងក្រោយនេះគេឃើញថាជនជាតិចិនបានដាក់គ្រឿងចាក់ជីកកកាយភ្នំយ៉ាងកឹកកក្រែងបាទប្រជាពលរដ្ឋរស់នៅក្នុងស្រុកកំពង់ត្រាចក៏ដូចជាអាជ្ញាធរមូលដ្ឋានបានមានការងើកឆ្ងល់យ៉ាងខ្លាំងអំពីសកម្មភាពជីកកកាយភ្នំទ្រូងអណ្ដើកស្ថិតនៅភូមិកណ្ដាលទួលឃុំដើមចាស្រុកកំពង់ត្រាចខេត្តកំពតបាទធ្វើអាជីវកម្មដឹកជញ្ជូនខ្ទេចផ្លូវគ្មានថ្នាក់ដឹកនាំឬក៏ក្រសួងមន្ទីរពាក់ព័ន្ធណាចេញមកទប់ស្កាត់ឬដោះស្រាយទេបាទបាទប្រជាពលរដ្ឋជាច្រើនមានការសង្ស័យនិងរិះគន់ថាអាចជាការខុបខិតគ្នាជាប្រព័ន្ធរវាងមន្ទីរស្ថាប័នពាក់ព័ន្ធជាមួយឈ្មោះមានលុយមានអំណាចជ្រកក្រោមលេសថាមានអាជ្ញាប័ណ្ណផងដែរទើបឈ្មោះធ្វើអាជីវកម្មថ្មភ្នំបានយ៉ាងរលូនជ្រោកក្រោមលេះចេះលេះចុះថាជួយដល់ខេត្តបាទជួយដល់ប្រជាខេត្តអីចឹងទៅបាទតាមពិតពួកគេនាំគ្នាយកលុយដាក់អបាយទេបាទគ្មានអ្នកណាមួយឆ្លាញ់ជាតិទេបាទគឺឆ្លាញ់តែរសជាតិទេបាទបាទឆ្លាញ់តែលុយនឹងឯងបាទឆ្លាញ់ជាតិឆ្លាញ់ជាតិតែខ្ញុំឆ្លាញ់ជាតិលុយបាទជាតិលុយមិនឆ្លាញ់ជាតិប្រទេសទេបាទហ្នឹងហើយខ្ញុំឆ្លាញ់ជាតិឆ្លាញ់ជាតិលុយនិងជាតិគ្រួសាររបស់ខ្លួនឯងបាទស្រឡាញ់រសជាតិទៀតបាទនឹងហើយអញ្ចឹងក្រុមហ៊ុនចិននឹងឈ្មោះខ្មែរដ៏មានឥទ្ធិពលបានជីកកកាយនឹងដឹកថ្មភ្នំធ្វើអាជីវកម្មនេះកម្មកកម្មការនេះរោងចក្រស្បែកជើងពូចិនបានរអ៊ូរទាំថាបានបំផ្លាញផ្លូវនឹងធ្វើឲ្យប៉ះពាល់យ៉ាងខ្លាំងជាពិសេសនៅពេលកម្មកកម្មការនេះសម្រាប់ពេលបាយម្ដងម្ដងគឺហុយរកមើលអ្វីពុំឃើញចូលពេញមហូបអាហារអស់ហើយជាពិសេសខូចផ្លូវនិងខូចសុខភាពបាទបញ្ហានេះសូមលោកអាជ្ញាធរខេត្តមន្ទីរជំនាញពាក់ព័ន្ធបាទមេត្តាចុះទៅមើលផងចុះត្រួតពិនិត្យពេលដែលបងប្អូនកម្មករកម្មការនេះយើងកំពុងតែទទួលទានអាហារថ្ងៃត្រង់ឬក៏ល្ងាចអីហ្នឹងគឺពួកគាត់ចាប់ដាប់កាយចាប់ដាប់ដឹកឬក៏ចាប់ដាប់បំទុះភ្នំហ្នឹងបាទធ្វើឲ្យហុយបាទចូលបាយសម្លគាត់បាទជួនកាលអាចប៉ាវកតិថ្មប៉ះពាល់ពួកគាត់ក៏មានដែរអញ្ចឹងសូមអញ្ញាធម៌ទាំងអស់មេត្តាគិតពីសុខភាពនិងសុខភាពរបស់ប្រជាពលរដ្ឋយើងផងបាទកុំឲ្យមន្ត្រីជំនាញមួយចំនួនឃើញតែប្រាក់ពេកបាទបាទនឹងឲ្យខ្ញុំសូមបន្តទៀតមន្ត្រីអញ្ញាធម៌មូលដ្ឋានក៏ដូចជាប្រជារដ្ឋនោះនៅស្រុកដំណាក់ចង្អើបានលើកឡើងថាអញ្ញាធម៌ខេត្តនិងអញ្ញានិងថ្នាក់ដឹកនាំក្រសួងពាក់ព័ន្ធគួរតែពិចារណាទៅលើបញ្ហាឈ្មោះអុកញ៉ាអ៊ុនធីជីកកកាយថ្មភ្នំធ្វើជាកម្មសិទ្ធិនេះឡើងវិញផងព្រោះអុកញ៉ារូបនេះហាក់ដូចជាមិនមានឆន្ទៈទទួលខុសត្រូវទៅលើការជួសជុលផ្លូវខូចដោយសាររថយន្តដឹកផ្ទុកលើសទម្ងន់នោះទេហើយក៏មិនដាច់ឃើញចូលរួមចំណែកជាមនុស្សធម៌កសាងអភិវឌ្ឍកែថែទាំផ្លូវ
nơi khôn ông phùm khôn sọc nị đài bà bà chân phụ quát nơi phụ đò phò mì nị phụ tò tiệt bà bà chân có tha ông nhà đợi bàn chùi tê bà chùi tạc cái phân nông hóa dưa lùi đạc báo chọn à nà khôn sọc phiếp à nà mạch đọt hoàn tê nhóm chung ngó bà sân bà sân dịch nhóm bánh nha bà bà sân dịch nhóm con bờ tự chưa cổng tích phân nông nâng ngôi thơ dô ấy chân chân á nhóm phân nông nâng lô hô đọ thường nó nói sát mà chạy bê tông không? Nâng, cứ đang bê khá luôn anh đấy, lê phòng chạy khá luôn anh đi còn là thường mà khá nói mặc sai nâng mình ổn mà đi hay nà mối tiết hống chạy nâng chất nâng tiệt hay cầm khó cầm ca nế bê khó chanh mà xâm ra mong mần đọc bình đọc hô bài rồi chân cái lũ ấy tam chạy khá lo nâng tam phơ nâng mô hô chạy nâng hay lan nó đực cầm tích mô nó đang dẹp ấy đừng lan phần phần ná khơi nhé bà đang đo sân một phây xam sập tàu này nó máu hay mình hơi cực cực khế nha hay là mỗi phơi nó với tôi nó mà phơi chân tới mà lan đó hay son khang phơi nơi nó miền hồn chạ bỏ cam ca đi cam kho cam ca đi tiền hay về con từ tua tiền là hàm đong đong lộ đong và tam vật tư ni cứ chỉ phép cầm sau và nó bỏ ở nhà thuộc khai và ni khai cái post á và xong Adam chiêu tài bà luộc mơ phòng bố tha nhà ban chỉ có cái nó mùi mùi cứ bởi mên tách nam thế chân xong ai đâm người ta chụm rưng ai khổng hôn nâng phơi giả ná quạt chạm lại bị tông châu tới bà đập bay bởi chế chân dương ban lên đa xua phong đập bay cầm ai hoi phong hay có đất ở ban dù một vài tiệt bà hay cho bờ sân chìm nơi đặt đất lực lời lung lời khổ của hôm chân vì không biết ba má này mạch năm rồi đâu liếc thở chùm ở đòn rồi đâu liếc chùm đòn hay cho bờ dương chạm bê tông cho tới hay thay cao bờ ốp ở má thằng ốp lung nó mua cho bà có mấy sản phẩm pho lời mùi sai đây bà mùi sai chạm bê tông mùi sai đây chùm đòn chìm vào đòn để cho làm cả tin luôn bà chân xong ao lục áp bị ba cục khát bà mình nung hay mình cả than châu thì chân xong chùm đôi nhau cầm hôn được ốp môn đường chỉ có cái bà xong ai thưa pleasant bà chạm bê tông ai sát bị pleasant châu là hốt đọc pleasant bà anh ấy ban bị chia bộ sát tổ bàn tay đọc bê cái phnom off pleasant khỏi này chơi bị chia chút ắt lật này không sống hiệp tiền bà nâng ai đâm nâng mặt đây chậm niên cua bị chà na bà ấy bà khai cái bộ bà lục chiêu tai bà ế tai nó thay thật lắm chiêu nó chiêu phía xa khmái cái thật tinh bà tinh slap tai tại phía xa chân thôi mấy ở đây ở đằng này bàn tay bò ông qua sân tận nẹt thôm nữa ha hay sân nẹt ông nha bà bò ông qua bên chỗ tông xây xây nẹt Rossi đi nẹt Rossi bà ấy chẳng hết anh bà là lại phải là tại co ấy chẳng từ đó bà thôi lá quạt khai luôn chia à bà rong khai lươn bằng phật mình đang chia quạt mà chim chọn bà hay luôn chia trái của nẹt Rossi đại bà thả kia bà ấy chụp tập chụp ấy đi này và xếp là nơi sốc sốc là à bà rô khai tài lỡ là à bà khai bình tục và đi cử chỉ rưu bà khuất bọt bị sọt khai nghe bọt bớt khuất trên cái thác lẹ to xúc tế không và chẳng có mình xin đáy cái áo láng này và bần tay bờ sân chia tha cái áo láng thế chỉ phải khai thay mình xin đáy hỏi cuộc cực bị bài nhà chết bị chi chuẩn bỏ và chia bó rõ sản phố bà năng này và xông thả áo cầm hôn nâng lộ nhà ôn thi nâng bà chạp lên bề tông tư bà đã bay phơi chưa cả đồ bôi chun bị chìm bùn rót cầm ai quạt và cái khăn bịch mới cả đồ phơi đọc mệt mới từ từ bà đọc mệt pin đó mà chạm bề tông mới off man off man lối mình off man đấy bà nôm môi từng mũi nôm bà trần đánh cọc bọc bốc trần đánh rộp liền nó bà ai mà chơi mà lan nó bà man nó dương giấy đất thơm do thơm mà lan từ lũ chẳng đánh thơm đọc là dừng vậy cho bạn cho nhưng thật tạch của Phật đó nè sân ta chẳng đánh thơm hai sập lan nó đất mà lan lời môi tập tân đọc vì mai vì phụ nông hốt đọc lời chiên mới bà nâng bà cái hai thà nẹ rô xí hơi của kìm hiện thà dương này bà ủa dương chui co sang chiên đây đúng không ạ co sang bàn lời mặc xe nâng tục chia chùm non đây tục chia cật đô đọc chia bộ rọt thịt xua thua đồng nào hay ấy là đi bị chia pro có bạn sản phẩm pro chết thà xong ao từ mơ cầm hôn ốc nhà rụng nâng phong ốc nhà ôn thi phong thà ta còn mẹ nhà ban men ọt hay nhà ban nâng ta mình sất lụa to ở kia ọt bà phỏ ngay kia đăng thác lụa ốc nhà nâng ban lụa ở nhà ban nâng ấy tôi ao chuyên bỏ tì ôi chuyện đánh khổ tức mà bà bàn chân men xong ai đâm chiêu tay người ta tới phơi trò nào mới qua tới ai quạt phơi play chun bị chia chun phong đâu cũng có cam cà ni quạt hộp bài sọc sọc xẹp hơi cho bài lò quạt ở linh chẳng thưa ai cam co cam cà ní tật nè
khóc bị cô ca bỏ xong đại chú thế này đại chú thà nặng thì bỏ muối cũng ở riêng tập nét ná bây giờ đại chú đại chú nhưng không nặng khơi như rừng muối thì này bà ăn chạp chiết bà ăn chạp chiết cho ôl ôi ốc nhà ôn thi nâng thua phơ bà mình nhò cả tôi ôm mang cả thơ đây bà bà anh chính đi chứ ca bớt bà xong đại chú mê bà xa mớ thì ai thơ phơ nâng bì phụ nông nọ nọ mùi đập bì mà chạp bệnh tông ạ bà mạnh phơ tế mạch tế à lâu mạch ta chân tế à lâu ông mà tha phụ nông mùi nâng ạ bà à lâu ai thiên âm à thà là lâu ai tự cầm hôn thiên âm đi phơ bà phơ à hay chui chạp lâu bệnh tông mặc sai chui mì chia chút à bà à nhạc bắn à ai ai mặc cái phụ nông ọ bà thiên âm ọ ọ xa tô phơ phơ mình thầm bệnh tông mặc sai nâng ạ phụ nông phùm ai mì bệnh tông tiên bà hai chúng ta bận phun bận ấy rồi còn chắc chắc rồi riêng tí nút ai miền là bỏ 100 mấy tiết này mà thằng kết cú đó phụ quan chắc chắc mà thôi nè phun nơi tí nút quạt mưa khi áp nôm đại nâng du đặc biệt lấy chọn bật từ hay mình tập bật nôm này lấy vừa quạt thực này tiết được xa con trai quạt cái phô hộp bài sọc sọc hơi cho sờ lo cho bài ấy hộp lên cả mấy ban phun nôm nâng cái đại một phun nôm đại cái bảo mà mình đang nghe đại phun trung mà trung còn đại ban phun nôm đối hiện đại nàng men phnom trung đá cái phnom nó sập ổn đá nhăng á đá về từ đã thuồng lên tôm mò nâng cái hầm tôm thuồng đá mò từ đâm chết ta chết ta miệng sát đây nâng hai chân càng như này dừng tụ ơi bạc hai thầy hay chỉ một xét lục ông nhà ôn thi bà sân chỉ lục bàn khơi bỏ ở bên đi hai lục ai bỏ sai một căn tụ thiền âm ban bà về liền bà dược châm bỏ sai chun từ lọt tới với nhau xa thì đã chun bàn chi